Seneta wa kaunti ya Meru naikitie mateta ja gutigira miraa ni ikuritwa kiri mbogita, untu butumite ikareta thina inene kinya kumendia ome ya nthiguru. Kathuri aikirie mendekithia jawe mbungene gukurukira kamiti ya ukaria bwa ndene na kinya ndugu cia ome na chomba Standing Committee on National Security, Defence and Foreign Relations kiri ugambi bwawe. Kathuri endekithitie kuritwa gwa kathi na kathinonin kiri into biria bikujukirua ta mbogita na bithagirwa biri miraene. Muswada kwibia cathine na cathinone kiri ndawa cia kulebia. Cathine na cathinone igwetagwa ta ndawa cia kulebia na kwithirwa ji kimera kia miraa, untu buria butumite miraa mpaka umuthi kuthi na mbere kugwetwa kiri gitengo kia ndawa cia kulebia. Itagaria ria seneta wa Meru, Kathuri Murungi, kureta muswada kiri bunge ya Senate, muswada uria riu kwa thaa ino windi ya kamiti ya Senate ya wikari na ngwataniro bwa Kenya na nthi ingi, niambirite kwonekana ta mwitio kirimani kinene. Kiri ikundi mugwanja biria binenkeretwe kanya kuruta maoni mao mbere ya kamiti ino, gutina gikundi no kimwe kigwatite mbaru muswada uju. Nkiama ya kurwa na ndawa cia mbogita, NACADA, iri ya mbere kuregana na muswada uju, ithingatitwe ni ngwataniro ya makanitha ma Kievangelical, EAK, ngwataniro ya ndini nkurani kana Interreligious Council of Kenya, ngwataniro ya makanitha tayo NCCK, ngwataniro ya Islam, SUPKEM, ngwataniro ya arigitani ba mathugania, amwe na gikundi gia kurwa na ndawa cia kulebia Afrika ngima. Kuringana na nkiama ya NACADA, muswada uju utikuraithiria mathina maingi maria miraa iretaga kiri miiri ya antu, mathina ma nda, mathina ma kanyua, mathina ma ujiari, amwe na thina iria jiumanitie na mathugania. Ngwataniro ya makanitha ma Kievangelical, EAK, irigwa kando na kureta mathina kiri miiri ya antu, gwitukia muswada uju ni kuthi kinyume na ndu ya thirikari kiri ndawa cia kulebia. Ngwataniro ya mandagitari ba mathugania bariuga muswada uju wa Seneta Kathuri Murungi ukareta urongo bwingi ati miraa ni mega kiri antu. Kuringana nabo, miraa ni imwe ya into biria bikwongera thina cia mathugania kiri imwana bingi. Nabo ngwataniro ya makanitha, ngwataniro ya Islamu, amwe na gikundi gia kurwa na utumiri bwa ndawa cia kulebia Afrika ngima, bariuga muswada uju urithigutete na wendo bwa antu baingi bwa kubamenyera kuumania na into biria bikuthukia miiri yao, amwe na kwithirwa ukithiguta ati na mibango ya thirikari ya kurwa na ndawa cia kulebia. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.